Yo solía creer que el amor era un refugio seguro. Un lugar donde los hombres como yo podíamos escondernos de las miradas torcidas de Huelva. Hasta que salvé a Iker de ahogarse en el Guadalquivir una noche de tormenta. Y él me miró con ojos que prometían más que gratitud, una deuda que se pagaría con piel y secretos. Pero nadie te advierte que, en esta tierra de olivos retorcidos y procesiones sangrientas, salvar a un hombre puede condenarte a ti mismo. Especialmente cuando ese hombre es el hijo de un juez que odia todo lo que no encaja en su altar de crucifijos. Me llamo José. Tengo 32 años. Y en Huelva soy el tipo que todos conocen pero nadie nombra del todo. Trabajo en el puerto, descargando contenedores de pescado fresco que apesta a mar y a promesas rotas. Mi vida es un ciclo de turnos eternos bajo el sol que quema la piel como un hierro al rojo. Y noches en un piso compartido con primos que roncan como truenos. No soy de los que presumen de familia, la mía se deshizo cuando mi padre me pilló besando a un chico en la trasera de la taberna del barrio. Hace 10 años. Eres una vergüenza para la Virgen. Me escupió. Y desde entonces, el silencio entre nosotros es más pesado que las redes de atún. Vivo solo. O al menos lo intento. Porque en esta ciudad donde el viento del Atlántico trae ecos de Semana Santa, ser gay es como llevar una cruz invisible, la soportas. Pero te dobla la espalda. Iker irrumpió en mi mundo como una ola traicionera. Era medianoche. La lluvia azotaba el muelle como si Dios estuviera purgando pecados. Y yo estaba fumando un cigarro robado, mirando cómo las luces de la ría se difuminaban en la negrura. Oí los gritos antes de ver la silueta, un hombre forcejeando contra la corriente. Su traje empapado como una segunda piel que no le salvaba. No lo pensé, salté. El agua era fría como el rechazo. Me llenó la boca de sal y miedo. Pero lo alcancé. Sus manos se clavaron en mis hombros como garras. Y cuando lo arrastré a la orilla, tosiendo y temblando, me miró por primera vez. Ojos verdes, hundidos por el agotamiento. Pero con un fuego que no se apaga ni con el diluvio. Gracias, murmuró. Y su voz era ronca, como si hubiera tragado arena. No era un pescador cualquiera, olía a colonia cara y a derrota. Lo llevé a mi piso. Porque en Huelva no hay taxis a esa hora y los hospitales preguntan demasiado. Le presté ropa seca, una camiseta mía que le quedaba holgada en los hombros anchos, y le preparé un café negro que quemaba la lengua. Se llamaba Iker. 35 años. Abogado en Sevilla pero originario de aquí. De las colinas de niebla donde los olivos susurran secretos. He perdido todo, dijo, mirando el vaso como si contuviera veneno. Su firma había quebrado por un caso turbio, defendió a un constructor corrupto. El juicio salió mal. Y ahora cargaba con deudas que lo ahogaban más que el río. Su padre, el juez Emilio, lo había repudiado, no cría serpientes en casa. Intentó quitarse la vida esa noche, saltando al Guadalquivir desde el puente de la Constitución. Porque en esta tierra, el honor familiar pesa más que la propia vida. No sé por qué lo salvé. Más allá del instinto. Tal vez porque en sus ojos vi mi propio abismo, el de un hombre que ama en las sombras. Que se traga los besos para no manchar el nombre de la familia. Me quedé mirándolo mientras se secaba el pelo con una toalla raída. Y sentí un tirón en el pecho. Algo entre lástima y deseo. Te debo una, dijo al amanecer, cuando el sol teñía el horizonte de rojo sangre. Una noche. Lo que quieras. Pero no se lo digas a nadie.
Asentí. Porque en Huelva las promesas se sellan con miradas, no con palabras. Y así empezó, una deuda que nos ató como cadenas invisibles. En una ciudad donde el mar lava los pecados pero nunca los borra del todo. Los días siguientes fueron un pulso entre la rutina y el eco de su voz. Volví al puerto. Las manos ampolladas por las cuerdas. El sudor mezclándose con el olor a algas podridas. Mis compañeros. Tipos duros con tatuajes de la Virgen del Rocío. Bromeaban sobre el loco que se ahogó anoche. Sin saber que yo era el que lo había sacado del agua. Iker desapareció por un tiempo, oí rumores de que se había refugiado en una pensión cutre cerca de la catedral. Evitando las llamadas de su padre. Yo no lo busqué. Pero lo pensaba en las pausas. Imaginando su cuerpo bajo mi camiseta. La forma en que su pecho subía y bajaba con respiraciones entrecortadas. Una semana después. Me encontró él. Era viernes. El mercado bullía de vendedores gritando precios de langostinos y aceitunas. Y yo caminaba por la calle Concepción con una bolsa de pan bajo el brazo. Se acercó desde una esquina. Con barba incipiente y una chaqueta que había visto días mejores. Pero con esa postura de quien ha nacido para tribunales. José. Dijo. Y su mano rozó mi brazo como un relámpago. Me llevó a un bar escondido. De esos con mesas pegajosas y retratos de toreros en las paredes. Pidió 2 cañas. Y entre sorbos. Soltó, no puedo pagarte con dinero. Pero la promesa sigue en pie. Esta noche. Mi corazón latió como un tambor de Semana Santa. Pero asentí. ¿Qué más podía hacer? En Huelva. Los hombres como nosotros no tenemos lujos, tomamos lo que el destino arroja a la orilla. Aquella noche fue un torbellino. Me recogió en su coche viejo. Un Seat destartalado que olía a cuero agrietado y a humo de cigarrillos. Fuimos a las afueras. A una casa abandonada en las marismas. Donde el viento silbaba como almas en pena. No hubo palabras al principio, solo sus labios en los míos. Urgentes. Como si besara para olvidar. Sus manos exploraron mi cuerpo con la precisión de un abogado diseccionando un caso. Pero con la ternura de quien sabe lo que es romperse. Me desnudó bajo la luna que se filtraba por las grietas del techo. Y por primera vez en años. Me sentí visto, no como el maricón del puerto. Sino como un hombre entero. Deseado. Hicimos el amor en el suelo polvoriento. Cuerpos entrelazados en un ritmo que borraba el mundo exterior. Sus gemidos eran confesiones mudas. Y cuando terminó. Con la cabeza en mi pecho. Murmuró, esto es lo que soy. José. No lo que mi padre quiere. Durmió en mis brazos. Y yo velé su sueño. Sabiendo que el alba traería sombras. Pero las deudas no se pagan solo con noches. Al día siguiente. Iker volvió a su vida de fantasmas, reuniones clandestinas con acreedores. Visitas a la pensión donde su padre lo vigilaba como un halcón. Yo regresé al trabajo. Pero algo había cambiado. El puerto ya no era solo sudor y sal, ahora llevaba su marca en la piel. Un moratón sutil en el cuello que ocultaba con el cuello de la camisa. Empecé a soñar con él, sueños donde corríamos por la playa de Mazagón. Libres. Sin el peso de los juicios ni las miradas. Pero la realidad de Huelva es más cruel, es una ciudad de procesiones donde el pecado se flagela en público. Y los amores como el nuestro se esconden en callejones. Nuestros encuentros se volvieron rutina secreta. 2 veces por semana.
Cuando la marea baja y el puerto duerme. Nos veíamos en moteles baratos o en mi piso, donde el colchón crujía bajo nuestro peso. Iker era un torbellino de contradicciones, en la cama. Fiero y entregado. Susurrando mi nombre como una oración, fuera. Distante. Revisando papeles legales con manos que aún temblaban de deseo. Me contaba fragmentos de su vida, como su padre lo había moldeado para ser el heredero perfecto. Un abogado intachable en los tribunales de Sevilla. Pero ignorando las noches en que Iker se perdía en bares gays de Triana. Besando extraños para ahogar la culpa. Eres lo único real que tengo. Me decía. Y yo lo creía. Porque en sus ojos veía mi propia hambre de ser amado sin condiciones. Sin embargo, la Vic ACH empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Su padre, el juez Emilio, olfateó algo. Una tarde, mientras descargaba sardinas. Un primo mío, el mismo que comparte mi piso, me clavó la mirada. Oí que andas con un tipo raro. José. Cuidado. Que en esta familia no caben mariconadas. No era rumor, era advertencia. Iker. Por su parte. Se cerraba más, cancelaba citas con excusas de juicios. ¿Y cuando nos veíamos? Su cuerpo estaba tenso. Como si esperara un golpe. Una noche. En mi cama. Me confesó, mi padre me ha dado un ultimátum. O dejo esta vida. O me deshereda del todo. Dice que soy una mancha en su legado. Lo abracé. Pero sentí el frío colándose, en Huelva. El legado familiar es más sagrado que el mar. Y romperlo significa exilio. Las semanas se convirtieron en un goteo de veneno. Yo soportaba las pullas en el puerto, donde está tu novio. ¿José? En el fondo del río. Riéndome para no romperme. Porque ¿qué opción tenía? Mi familia ya me había tachado, perder el trabajo sería el fin. Iker. Meanwhile. Se hundía en su propio infierno, bebía más. Sus llamadas eran esporádicas. Y cuando hacíamos el amor. Era con una urgencia desesperada. Como si cada roce fuera el último. Una vez. Después. Me miró y dijo, te quiero. Pero no puedo ser esto para siempre. Sus palabras fueron un cuchillo lento. Girando en la herida. Imaginé una vida juntos, una casita en las colinas. Lejos de los juicios. Pero él lo descartaba con una risa amarga, en España. Los maricas como nosotros terminamos solos. José. Mejor no ilusionarse. El de Nenén crecía como la marea alta. En casa. Mis primos empezaron a dejarme notas, limpia tu mierda antes de que la familia lo sepa. En el trabajo. El capataz me asignaba turnos dobles. Murmurando sobre distracciones. Iker. Por su lado. Cedía, asistía a cenas familiares donde su padre lo exhibía como un trofeo rehabilitado. Y volvía a mí oliendo a vino y a falsedad. Es temporal. Juraba. Pero sus besos sabían a despedida. Yo callaba. Tragándome la rabia. Porque amarlo significaba eso, HY sin. Silencio. La promesa de una noche que ahora parecía una trampa. En las procesiones de la Virgen. Veía a hombres como nosotros arrodillados en la arena. Flagelándose por pecados que no eran suyos. Y me preguntaba cuánto más podría soportar antes de quebrarme. La grieta se ensanchó en una noche de agosto. Cuando el calor de Huelva se volvía asfixiante.
Como un sudario. Iker y yo nos encontramos en la playa de Isla Cristina. Lejos de las luces. Donde las dunas susurran promesas al viento. Hacíamos el amor con la arena pegándose a la piel. Sus manos en mi espalda como anclas. Cuando oí el crujido, pasos en la oscuridad. Nos separamos de golpe. Desnudos y vulnerables bajo la luna. Era su hermano menor. Pablo. Enviado por el padre. Iker. ¿Qué coño haces? Gritó. Con la voz quebrada por el shock. Iker se cubrió con la camisa. Pálido como un cadáver. Y yo me quedé congelado. El corazón martilleando como un tambor de nazarenos. No hubo pelea esa noche, Pablo huyó. Murmurando maldiciones. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. El teléfono de Iker no paraba de sonar, su padre. Furioso. Exigiendo explicaciones. Has mancillado el nombre de la familia. Le espetó en una llamada que Iker puso en altavoz por error. Oí la voz del juez. Fría como el acero de un puñal, ese José. ¿El del puerto? Lo sabía. Eres peor que un criminal. Iker colgó. Temblando. Y me miró con ojos vacíos. Se acabó. Dijo. Y su voz era un eco hueco. Intenté abrazarlo. Pero se apartó, no puedo arrastrarte conmigo. Mi padre me ha cortado todo, el piso. El coche. Hasta el puto juicio que me quedaba. Se fue esa tarde. Dejando mi piso oliendo a su colonia y a traición. El vacío me golpeó como una ola traidora. Pasé días en la cama. El cuerpo pesado como plomo. Reviviendo cada toque. Cada promesa. El puerto se volvió un infierno, rumores corrían como pólvora, José el maricón se folló al hijo del juez. Y el capataz me despidió con una palmada en la espalda, busca otro muelle. Chico. Aquí no hay sitio para tus vicios. Mi familia me cerró la puerta, mi padre. Desde su mecedora. Solo dijo, te lo advertí. Caminaba por Huelva como un fantasma. Las calles de empedrado que una vez amé ahora me escupían miradas de asco. Intenté llamar a Iker. Pero su número estaba muerto. En las noches. El Guadalquivir me llamaba. Sus aguas negras prometiendo olvido. Pero no salté. No aún. Toqué fondo en una taberna de la Plaza de las Monjas. Ahogando la pena en anís que quemaba la garganta. Un grupo de borrachos me rodeó. Riendo, es verdad lo del abogado. ¿José? Te la chupó por salvarle el culo. Golpes llovieron. Puños que sabían a cerveza rancia y homofobia cruda. Caí al suelo. Sangre en la boca. Pero no lloré. Me arrastré a casa. El cuerpo un mapa de moretones. Y por primera vez. El silencio no fue HY sin, fue rendición. Miré el espejo roto, herencia de mi padre, y vi a un hombre roto. Pero vivo. ¿Basta? Murmuré. Y en ese instante. El telit se rompió, no por rabia. Sino por una claridad helada. Iker me había dado una noche. Pero yo le había dado mi alma. Era hora de reclamarla. El clímax no fue un grito en la plaza ni un enfrentamiento dramático bajo las torres de la catedral. Fue una carta. Escrita a mano en papel barato. Enviada al despacho del juez Emilio. No acusaciones ni súplicas, solo verdad desnuda, salvó a su hijo de la muerte.
Y él me salvó de la soledad. Pero en Huelva, el amor es un crimen que pagan los débiles. Dígaselo a su altar. La dejé en el buzón al amanecer. El sol tiñendo el Guadalquivir de oro falso. Y caminé hacia el puerto por última vez. No para trabajar, sino para despedirme. Vendí mi parte del piso a un primo indiferente y compré un billete de bus a Sevilla. Iker me encontró allí, en la estación de la Latina, esperándome con ojos enrojecidos y una maleta raída. Leí la carta. Dijo. Voz quebrada. Mi padre. Me echó. Dice que soy una vergüenza. Lo miré. No con piedad, sino con la frialdad de quien ha tocado fondo. No vine por ti. Respondí. Vine por mí. Pero cuando sus labios rozaron los míos, no me aparté. No era redención, era elección. En ese beso, bajo el rugido de los motores, rompí el silencio que me había atado. Te quiero. ¿Y qué? Pero no a costa de mí. Él asintió. Lágrimas saladas como el mar. Y subimos al bus juntos. No como salvadores, sino como supervivientes. La curación no fue un bálsamo suave, fue un corte limpio que sangra antes de cerrar. En Sevilla, alquilamos un piso minúsculo en el barrio de Santa Cruz, con vistas a callejones donde los flamencos suenan como lamentos. Iker encontró trabajo en un bufete pequeño, defendiendo inmigrantes en vez de corruptos. Y yo empecé en un taller mecánico. Manos manchadas de grasa en lugar de sal. Su padre no nos persiguió, oí que se hunde en su propia hiel. Procesiones solitarias donde reza por un hijo que ya no existe. La culpa lo carcome. Dicen los rumores que llegan por correo, noches en vela. Un juicio perdido por distracción. No es venganza, es el precio de la negación. Pagado en monedas de arrepentimiento que nadie acepta. Yo. Por fin. Duermo sin pesadillas. Caminamos por el Guadalquivir al atardecer. Manos entrelazadas sin miedo. Y en sus ojos veo no deuda, sino futuro. No es perfecto, discutimos por dinero. Por recuerdos que duelen. Pero es nuestro. En Huelva. El mar lava las heridas, en Sevilla. Las cicatrices se convierten en mapas. ¿Y ahora? Cuando el viento trae ecos de procesiones lejanas. Me pregunto, ¿salvar a un hombre te condena? ¿O te libera? La respuesta no está en las olas, sino en el latido que compartimos bajo las estrellas. Una noche basta para cambiarlo todo. Pero el coraje es lo que te mantiene a flote.